He, mar ini marching band ini, iya, orang jam bilang kok drum band, drum band. Dulu kan torang suka sekali kalau di Sukabumi. Dorang itu dang ada apa, pawai, atau ada gerak jalan, toh. Itu ada. Mar sekarang kan so jarang, so jarang. Mar di Tomohon justru ada. Duh, banyak, Tin. Hampir di sekolah-sekolah samua ada. Dulu kok torang kalau waktu di Mina, Utu kan orang Syukur di dulu, dang SD masih, SD, SMP, SMA di sana. Aduh, kalau so babunyi bagitu dong latihan. So lari samua pi bauni, so pi bauni, so di pinggir jalang. Apalagi tu masuk 17 Agustus. Itu kamari mo bacarita kong, topik apa beso ini, marching band? Kong Novi bilang, "Kita dong pernah jadi mayoret." Wih, deh, deh. Mantap, eh. Kong Icat bilang, "Tapi anak ada jadi mayoret lei sekarang SD," kata depe anak. Banyak yang tu bagitu, dorang ja lia depe bakat-bakat. Jadi ini marching band ini kwa sekelompok orang yang dorang memainkan ini musik sambil berbaris. Iya. Jadi sementara kan dorang pukul-pukul tu, maksudnya dong tiup itu trompet, sementara dong bajalang, toh. Iya, kadang dong ja bekeng apa, variasi dang. Kong lempar tu depe tongkat ke atas. Iya. Jadi ada alat-alat musik seperti alat tiup, apa, instrumen pit yang dorang mainkan secara bersama-sama. Iya. Ada juga tu alat depe nama perkusi. Perkusi, ya, kan ada toh itu, drum, ada trompet, saksofon. Jadi ini apa, drum band ini kwa, depe barisan yang bentuk formasi, dorang barubah-rubah, no? Toh, tu tadi bilang dong barubah-rubah, toh. Jadi ada aksi tari, ada dipimpin satu atau dua depe komandan lapangan. Iya. Apa sama kalau torang lia-lia, kalau di HUT ABRI. Iya. Itu ada lagi, toh. Dorang pe, apa, dorang pe kostum, Tin, ada tu dari, apa itu, rupa singa. Iyo, bagitu. Aduh, memang. Kemarin torang di, apa, pista sambut Pangdam, iya, ada. Iya. Ada dong atraksi. Dong pake tu anggota, ada pake rupa singa depe kostum. Depe kostum. Ada antar tu, apa, Pangdam yang lama deng baru, antar ka muka pake itu. Pake marching band. Marching band. Duh, memang dong pe atraksi, balumpa-lumpa dong, ja rupa tangga ke atas untuk bilang, bukang cuma apa, kalau di Tomohon untuk ja lia, kalau dorang mo latihan, bukang cuma dari anak-anak SD semua. Iya, dari anak kecil. So bilang tu Icat di mana pe anak dah. Iya, SD, masih SD. Masih SD, kan? Jadi ini marching band ini dia kok ada beberapa manfaat katu. Misalnya dia meningkatkan kemampuan sosial dan individual. Misalnya, hubungan dong pe hubungan sosial, dong pe kemampuan interpersonal. Iya. Kemudian dorang mengembangkan dong pe penilaian terhadap perasaan, dong pe perasaan. Iya. Mengembangkan dong pe kesadaran tentang bagaimana cara bermusik dalam konteks sosial. Iya, jadi itu berarti dorang termasuk orang seni juga, kan? Iya. Jadi dorang pun mungkin ada bakat di situ, kan? Dan kadang-kadang anak-anak pe lia juga bilang, "Aduh, aduh, Pak, kita mo suka bermain bagitu, no." Aduh, jago dia. Iya. Cuman, siap-siap orang tua. Iya. Depe perlengkapan itu nda murah. Depe capatu, depe topi, depe tongkat, depe, kalau perempuan depe rok, depe baju, depe gantungan-gantungan. Oh, iyo. Juta. Oma bilang yuta itu. Yuta. Mar kadang-kadang juga kasiang kalau torang apa, torang, ya, anak-anak daripada dia apa, kadang-kadang juga kalau dia pe kemauan, dorang ja baku pinjang. Ja baku pinjang tu bagitu dang. Jadi kalau di marching band sama yang torang bilang tadi, depe awal kok dikenal dengan drum band. Drum band. Jadi, dorang lebih, kalau dulu itu lebih difokus sebagai kegiatan olahraga dan biasanya dorang bawakan lagu mars dang, toh? Lagu mars, teng, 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 begitu. Jadi, aduh, anak-anak kalau so ada itu so mulai bakumpul samua, tertuju ke situ. Iya. Jadi ini kalau mo lia, mo bilang kadang, karena kata kok, bagaimana ya, kalau dulu hampir sering-sering kok ada kan ini pertunjukan ini. Sekarang kurang, kebanyakan di hari-hari besar. Sebenarnya boleh bikin lomba, lomba marching band, kan? Antar sekolah. Boleh itu. Supaya tu dong bilang supaya boleh bangkit ulang dorang pe kemauan. Kadang-kadang kan, aduh, ada depe alat, mar depe pemain so nya ada. Jadi marching band itu kan kalau hari-hari besar negara, umpamanya hari, apa itu, proklamasi, proklamasi. Atau Ih, ngana so lupa waktu itu menteri-menteri dang, Pak Prabowo da bawa pi, apa dorang ada iko. Oh, iyo, tu di apa? Ada marching band lagi. Betul, tu di dorang ada pelatihan dang, iko pelatihan. Pelatihan tu. Jadi ada lagi, tadi ada berapa grup sto itu. Waktu itu nih, dorang di apa itu, waktu ada Prabowo deng para menteri, ujang-ujang mar marching band bage terus no. Bagitu katu dorang pe semangat. Iya. Jadi ini marching band ini, dang kote bukan cuma apa anggota TNI Polri yang apa, sampe anak sekolah.